Petite, c'est ça, hein, le collet est venu de Floride. Foster. Regardez, c'est Arsenal là. C'est touriste. Petite sortie couleur, tester aussi le Slow Jig Noeby de chez Daiwa DL. On va voir ce qu'il a dans le ventre. C'est Lion là, Maruno. C'est américain. C'est le hook. Hook. Tiens. Wouh. D'abord mot, après hook. È grossa. Pas si serré que je vais là-bas. Ouais, donc, hein. Ah, plein de coups de tête. Et là, je pêche comme ça. En tout cas, il est lourd. Hein? Ouh. Il me fait tourner la tête. Il est lourd. Hein? Quand ça va, t'as fait dans l'eau. Hook up! Plein de coups de tête, le bolognos. C'est les méga vagues derrière, j'ai pas envie d'aller chavirer là. Et coupé, shit, décroché, c'est mes là. Ça, dommage. Ouais, bon les gars, il y a de la chasse ici. Hey, Oti, hook up. Hey, décroché, Oti, hey, décroché encore. Y a les bonitas. Ça chasse. Ok, hook up. Hey, ya, décroché, non. Oh, qu'est-ce que vous me faites là? Les petits potinos. Et mais ça fait que des décrochés. Pas normal.
Décroché encore. Ouais. Bro, regarde, la quatrième pas décroché. Mais ils sont pas là. Hey, Huru. Hey, flip. C'est ability là. Nice skills, bro. Florida man. Ah, il fait la bénédiction à l'océan. Oui, Maruru. Yep. Allez, pareil, gros. Ça tire pas. Navire à canne, 100 grammes. Tu les sens pas les 100 grammes. Je sais pas. Ça secoue là seulement. Peut-être pas un gros haut. Ça se bat pas vraiment. Ah, pêcherie. Yeah, tes combats. Hey, balèze en plus. Bra, balèze, ya. Là. Deixa eu ça. Tes combats, tes tailles le fret. Égal le jig. Gars, balèze aussi, ya. Tia pai. Pour les petits curieux, voilà le jig. De chez Daniel 100 grammes. We go. Bah, c'est pas très grand ça. Hein? Mais il décroché. Décroché. Salut du quin, du flip. Moi j'ai peur. Oui.